KS Lian YouTube channel panin ah muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni April kha 13 ni in ah i gensuk nop ahih leh pen, Zogam sung thupiang khat mah in ah Tuivial khua ah PDF Zoland te in ah amau i internet line zatna Starlink a laksakna le tua Tuivial khuami Malaysia pai dingin ah Thai panin ah, mawtaw tuanna uh panin a kigak luatna uh hangin ah hong sihsan sanggampa i a hang tuamtuam mate, ama i Malaysia paina hang tuamtuam a kigenna social media tungtawnin ah, thu pawlkhat om ahih manin ah tuate zong gen ni inla. Hihte i pai ma in ah tulaitakin ah leitung thuthang tawh kisai in ah Trump in ah Iran te i kisak theihpih mahmah Hormuz tuipi kawi pen hong nuamtakin ah paisak ding ci hi mah leh, hih bangin ah amau i ut dandan ah nasepna hong neih toh bek tham lo in ah Pakistan kumpite lam panin ah amau kithukim theih nading mate, kido kikapna khawlsuak theih nadingin ah leptuahna hong neihna uh panin ah kilem lohnate hong khangzaw ci ni mate, tua huhau hangin ah hih Hormuz tuipi kawi pen a sungtum pusuak kuamah peuhmah pen paisak nawn loh nading kikhaktan ding ahihna Donald Trump in ah ama i tui galkapte tungah thupiakna hong nei giap mawk hi. Hih tawh kisai in ah ahih leh pen Iran tawh kido kikapna khawl ding, kithukimna daihna om theih nading lemlohna hong om khit zawh American kumpipa Donald Trump in ah Hormuz tuipi kawi pen tenbaw khempeuh pen a paisuak a paito mate a sumtum pusuak pen khaktan ding ahihna thupiakna April kha 13 ni a kipanin ah, hih thupiakna pen kizang to ta ding hi. Nasepna kinei to ta ding hi ci-in ah hong genkhia hi. A paisa kal sungin ah Pakistan te i makaihna tawh hih gam nih kikal pen kilemkik theih nadingin ah thu kikupna maitang kituah ngiat in ah nai 21 sung bang pen kikupna hong nei ngehngeh uh hi in ah tua kikupna sung panin ah, kithukimna ngah khit bangci in ah kiho theihna, thu tuamtuam zong, nei uh hi mah leh a diakdiakin ah Iran te i nuclear nasepna vai-ah pen Iran te in ah khah nuam lo uh, American te i thugennate sang zo lo ahih manin ah hih bang nasepnate a kinei to hi ci-in ah Trump in ah hong genkhia hi. Tua hi in ah hih Iran le American kikal i et tak ciangin ah hih Hormuz tuipi kawi pen amau i kilemlohna bulpi le amau leitung bup ngiat in ah zong a buaina bulpi ahih manin ah tua hih tuipi kawi vai tawh kisai in ah Trump in ah nasiatakin ah vik nuam ahih manin ah tu-in ah a paisuak a paitote pen tui galkapte in ah a khakcip nading nasepna a neih nadingin ah Trump in ah thupiakna hong nei to giap ahi hi. Leitungah galsiam pen tui galkapte in ah pen hih Hormuz tuipi tunga a lut hi ta leh a pusuak ding, a paikhia ding tenbaw peuhmah pen khak ding ahihna Trump in ah ama i social media Truth tungtawnin ah hong atkhia ahi hi. American te i tenbaw hi ta leh a dang gam tuamtuamte i tenbaw peuhmah a kap, Iran te i thau tang mate amau i kapna mun le mualte pen hell bangin ah nasepna kinei ding ahihnate Trump in ah vauna zong hong pia giap hi. Tuipi kawi khaktan vai ding tawh kisai in ah NATO kipawlnate in ah zong pen, bangci dia khut kilen khawm in ah nasep khop ding a lunggulhnate zong Trump in ah hong gen hi. Ahi zongin ah NATO kipawlna sungah a om khin ahi American te tawh naitakin ah a kizom ahi British te in ah pen hih tuipi kawi tungah Iran te i tui galkap bangci dia amau i nasepna mate tui lam tawh kisai vik nading ahi zongin ah American te tawh nasep khop dingah pen ka kihel kei ding uh hi ci-in ah British te lam panin ah zong nasep khopna a ut lohnate uh zong hong genkhia mawk hi. Iran te lam panin ah amau minam galkap a thahat mahmah mate thautawi IRGC te lam panin ah hih Hormuz tuipi tungah USA te i galkap tenbaw a paina a naihna uh tawh kisai in ahih leh pen ni 14 sung kido kikapna khawl ding cih thukimnate pen a palsat hi ci-in ah zong Iran te lam panin ah hong gen in ah hih bangin ah nasepnate hangin ah hih theih zawhzah a nasia mahmah in ah thuhkiknate zong kinei kha ding hi ci-in ah zong warning piakna Iran te lam panin ah zong hong neikhia uh hi. Ahi zongin ah a paisa April kha 11 ni in ah American te i galkap tenbaw nihte pen Oman tuipi panin ah hong paikhia hi in ah hih Hormuz tuipi tung pen hong pai hialhial lel uh hi. Hih hong paina tungtawn in ah pen Iran te i drone khat in ah va en ci ni. Sitna a neihna pan ah hih USA te i tenbawte in ah hih Iran te i drone khat zong va kapkhiatsak hi. Tua hi in ah Iran te lam panin ah hih USA te i tenbaw nih Hormuz tuipi tungah a pai hialhial a muh uh hangin ah, a theih uh hangin ah pen hong kap ngam het lo ahihna hih mun panin ah zong kimu thei maw. Tua hi in ah hih American te i tenbaw nih pen nuamtakin ah hong pai hialhial khit zawh ciangin ah Iran te lam panin ah bang genkhia hiam cih leh a diakdiakin ah Muslim thautawite mate Iran gam sungah IRGC te lam panin ah hih tuipi kawi pen tuni tan ciang dong Iran te i ukna huam sungah pen a om lai ahihnate zong hong genkhia hi. Tua hi in ah hih a beisa hun in ah kal nih sung kido kikapna khawl ding hangin ah hih tuipi kawi pen hong ding cih thuging tampi tak omna dungzui in ah leitung bup a namgimtui pen a man zong tampi tak kiam man hi mah leh tu in ah Trump in ah hih bangin ah Hormuz tuipi kawi pen kikhaktan ding hi ci in ah khauhtakin ah thupiakna hong neihna hangin ah namgimtui van mante pen thakhat thu in ah namgimtui mante zong pen hong khang kik pah hi. Kido kikapna lah hih bang tawh pen hong khawl pak lo ding hi. Hormuz tuipi lah tua dan ciang tawh pen kihong pak lo ding cih muhkholhsa ahih manin ah leitung bup in ah namgimtui haksatna pen a kituak suak ding ci leng zong kikhial lo phial ding maw. Tua banah Trump in ah pen Pope Leo mate tu laitakin ah Roman Catholic te i makaipipa i thugennate a deih lohnate zong hong genkhia hi. Iran tawh kizopna, Iran galvai hi ta leh nasepna khat peuhpeuh ah pen tu laitakin ah Catholic makaipi Pope Leo i thugenna a deih lohna, a lungkim lohnate pen April kha 12 ni in ah ama i media Truth tungtawn mah in ah zong hong genkhia hi. Roman Catholic thuzui mite i makaipipa in ah Iran te i nuclear van neih tawh kisai mate amau i nasepna tawh kisai in ah lungnem mahmah hi. Bangci dei a buaipi het lo hi. Hih Iran galvai ah pen a thukimpih bangin ah lungsimte pua ahih manin ah Trump in ah ama i deih lohnate hong genkhia ahi hi. Tua a thak hong kahto Pope a pen American gam mi khat, leitung bup tangthu sungah a masa pen ahi Pope Leo hi in ah hih gamvai tawh kizopna nasepna a pen thanem mahmah, bangmah thei lo cih zah phial dongin ah Trump in ah gensiatnate zong hong neikhia hi. Nuclear vai hi ta leh ngongtat nasepna peuhpeuh ah pen a thapia ding mate, khauhtakin ah a pau ngam lo. Tua Pope Leo bangin ah a om ding Pope peuhmah pen deih lo, kideih lo ahihnate zong hong genkhia in ah, tua bek tham lo in ah hih Pope tawh kisai in ah pen a lungkim lohnate hong genkhiatna ah Pope Leo pen ngongtat nasepna nuclear vai deihgawhna tawh kisai in ah pen thanem mahmah hi, a lungsimte nem mahmah hi, bangmah pau ngam lo hi ci in ah hong genkhia in ah, hih Iran galvai tawh kisai in ah pen Pope le American kumpite lam pan mate diakdiak Trump tawh kisai in ah muhzia sanzia kibang het lo hi. A paisa kal sungin ah zong pen Trump in ah hih Iran te tawh kisai in ah thukimna khat teitei a kingah kei zenzen a hih leh pen hih Iran te i gam khantohna, amau i mun le mual a hoihte mate, mun thupite pen nitak khat in ah kimaimangsak ding hi ci in ah hong genna, vauna hong neihna tungtawn in ah hih Pope Leo in ah pen sang zo lo, hisa zo lo, hoih a sak lohnate hong genkhia hi. Bangci dan in ah hong genkhia hiam cih leh, gam tuamtuamte thukhun zui in ah hih bang thugenna tungtawn in ah muanmawhna le dotna tuamtuam om thei ding hi ci in ah zong hong genkhia hi. Tua sangin ah a thupi zaw a ahih leh pen zia le tong lamsang pan en lehang hih bang thugen ding in ah a kilawm mah hiam cih zong pen Pope in ah zong hong genkhia maw, khauh pau sa lua, kilawm sa lo ahih manin ah zong hong genkhia ahi hi. American kumpite lam pan mate Trump mahmah in ah zong pen Iran galdona vai ah Pasian deihna hi ding hi ci-in ah pulakna zong ong neikhia ngei hi. Pope in ah hih galvai kidona khat peuhpeuh a pen Pasian in ah galvai, galdona, ngongtat nasepna limlim, kido kikapna limlim pen thupha pia ngei lo hi, deih ngei lo hi ci-in ah Pope in ah ong genkhia ahi hi. Hih bangin ah Pope genna tungtawn ah Donald Trump in ah deih het lo mate. Hih bangin ah nasepnate na thukimpih kei a ahih leh pen, hih bang Pope nuclear a deih, ngongtat nasepna a panpih, lungsim a nem Pope Francis kideih lo hi ci-in ah Trump in ah hih tulaitakin ah Pope a sem Pope Leo a deih lohna ong genkhia ahi hi. Tua hi-in ah hih kido kikapna tawh kisai in ahih leh pen, Pasian thu tawh kituak ding maw, kituak lo ding cih bel en bel khinkhai thei khang in ah maw, ahi zongin ah hih pen biakna vai lian hi lo ahih manin ah, Pasian thu tawh zong bel kituak ding cih pah bel om khin hi tuan kei maw. Tua ciangin ah ICNCC cih kipawlna mate, Tam Chin National Council ci-in ah kum 5 a kiphut zawh thautawite in ah hih ICNCC pen a diakdiakin ah Chin State sunga CB te kigawmkhopna khat zong hi-in ah kum 5 cin a neihna sung vuah Zakhai galkap makaite lam pan a sapna uh, thugenna a neihsakna uh tungtawnin ah Zakhai galkap sung pan ah Vice President Dr. Ngiu Thawn Awng in ah tulaitakin ah gamvai tawh kisai in ah ama i muhzia a gennate tawmkhat gen pak hi lehang, Kawlgam sungah minam tuamtuam kiom in ah a diakdiak Kachin, Kaya, Kayin, Chin cih a kipanin ah mualtung mi thautawi tampi tak om hi. Hih Chin State a kipanin ah mualtung mite in ah pen a kithanem mahmah galvai, gal leitang kido kikapna tungtawnin ah pen kithanem mahmah hi. Ahi zongin ah hih nasepna mate, vaihawmna makaite lam pen kihanciam mahmah bek tham lo in ah kimazang mahmah zong kithahat mahmah hi mah leh galmai lian ah pen a kithanem mahmah ahihnate ong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah Chin State sung a diakdiakin ah pen kilem lohna tampi tak om ahih manin ah mailamah kipumkhat in ah tua zah sangin ah a mimal ngiat mahmah zong picing zaw a nasepna neihhuai, kithutuakhuai ahihnate zong ong genkhia hi. Ko Zakhaite in ah deihsakna, lunghimawhna kong neih manin ah kong genkhiat hi ci-in ah zong ong pulakkhia hi. Hih tawh kisai in ah April kha 13 ni in ah ICNCC kum 5 cin thugenna a neihna uh tungtawn ah ong genkhia ahi hi. Tulaitakin ah Kawlgam buaina tawh kisai in ah kum 100 sungah khatvei zong a kingah lo thei ding hih tulaitak gamvai buaina pen hanciamhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah Chin State sunga thautawite in ah hih bang hamphatna, hih bang buaina pen hun hoih in ah la in ah galkapte a thahat kik zawh nawn loh nading uh hoihtakin ah nasephuai mahmah hi. Suahtak dongin ah dohuai mahmah ahihnate zong ong genkhia hi. Tua ahih manin ah Chin State sunga thautawite in ah ei i leitang, ei i mun le mual ciatciat pen galkap kicing tak tawh hoihtakin ah, kician takin ah dal zawh nading, nasep zawh nading hanciamhuai ahihnate zong ong genkhia hi. Tua hi-in ah tua beisa hun sungah ei i thanemnate pen hun tomno sungin ah kikhel zo ding, kipuahpha thei ding i hih manin ah tulaitakin ah buaina pen mailamah kingah kha nawn lo ding ahih manin ah i thanemnate pen kipuahpha in ah om ding pen hanthotna nasiatakin ah ong neikhia hi. Gennopna bulpi in ah pen tulaitakin ah Kawlgam buaina pen kum 100 khatvei zong a piang mengmeng lo buaina, kido kikapna ahih manin ah hih kido kikapna sungah ei leitangte eimah ngiat in ah i lak zawh nading, i kep zawh nading, ei lei kiguk zawhna, i din zawh nadingin ah a beisa hun sungin ah i thanemnate, i hatlohnate pen kipuahpha in ah hoihtakin ah nasepnate nei leucin hoih mahmah hi ci-in ah ama i deihsakna mate Dr. Ngiu Thawn Awng in ah Chin State sungah thanem ong sakna, kipumkhat ong sak lohnate pen mailamah kipumkhat un ci-in ah thapiakna ong neikhia ahi hi. Chin State sung pen a dang state bang het lo in ah kithutuak lo ngiat phadeuh maw, a dangte zong bel a kithutuak lo ci hi lo in ah, ei Chin State sung ciangin ah kisuk phadeuh ahih manin ah deihsakna takpi tawh hih bangin ah ong genkhia ahi hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang a paito ding hi lehang pen a beisa in ah, ZNA mate i nunga i gen ZNA thautawite pen ZRA le Eastern ten ah a kap dingin ah va pai in ah, kido kikapna bel piang sam lo ci ni. Hih ZNA kiphotkhiat vai hi taleh hih ZNA dinmun tawh kisai in ah ZRA le Zawhsawh Zomi in ah bangci gen hiam cih leh Zoland le ZRA le sung panin ah a khawl khinsate CNF do ding, Tedim dal ding ZNA phuan kici hi. Zoland lam bel theihpih khang in ah Eastern lam pan bel a khawl khin mi honkhat a sap uh hangin ah kuamah in ah pen a lemsakpih lo mate, thukimpih lo zong pawlkhat om hi. Hih pilvang tampi tak zong kiom veve ahih manin ah kimukhol khin ahih manin a ut lo zong mi tampi tak a kiom ahi hi. Mihai lo buang bel kuamah pen khem zo lo kha mah ding uh hi. Thutheih nopna tawh thautawi nop mana a omsate deihtak gensia, tua tawh advantage lak sawm mawkmawk cih pen piang lo ding hi. Kamhat thu a, media khawngah a gensiamna tawh bel sauvei khom lo kha ding hi. Mi 10 le cih khat khawng mate, mi 10 val deuh khawng pen hih bangin ah a khuasak ding uh mate, a phungcing ding uh pen haksa mahmah ding hi. Hih bangin ah ZNA te i nasepna pen pawlkhat in ah pen a um zong kiom ta lailai hi ci hi. Zomite sungah paunak i neih ahi. Upate in ah pen belhawm gin ngaih a cih leh luita gin ngaih a cih khat in ah a utte ciakciak lel uh, a ut dandan in ah pen ong ciak lel ding hi, sum bei hi kei cih bangin ah zong ong genkhia hi. Tua hi in ah hih bangin ah a omsa ung in ah PDA te i nung khawng zui le uh ama a dingin ah hoih zaw kha ding hi ci in ah ong pulak khia hi. Tua hi in ah i gensa mah bangin ah hih mi 10 val khawng tawh tulai dihdih a thautawi kipatkhiat ding pen ong baihpak lo ding hi maw. A omsa thautawite zong i hawmthawh loh kawmkal ah a thakthak pen ong kiphuankhia nawn kei le hoih ding hi. A omsate pen hoih hi, gina hi i cihna hi lo in ah, a omsate pen thuhoih tawh kalsuan zawh nading kihanciam zaw le pen kimavang zaw ding hi maw. Tua i gennopna in ah, a thakthak ong kiphuan khal kei le pen hoih zaw ding hi cih a gen nuam hi zaw hi hang. Tua ciangin ah Tuivial khuamite le PDF Zoland te pen kitawng hi ci in ah Khangthak Media genna tungtawn in ah bangci bangin ah ong pulak khia hiam cih leh PDF Zoland te in ah Tuivial khua khangno galkap dingin ah a matte uh a nu le pate tawh kimu dingin ah PDF Zoland te in ah Tuivial khua paipih uh hi ci hi. Tua hi in ah hih Tuivial khuami a matte uh pen a pai kik nawn loh ding uh lau uh ahih manin ah a thautawite PDF Zoland te in ah va zui ngiat maw, a mi matte uh pen. Hih bangin a paipih uh tak ciangin ah hih a kiman nu le pate tawh pen PDF Zoland galkap thautawite pen kikamtam in ah kitotna piang hi ci hi. Hih bangin ah kikamtamna, kitot kiselna a pianna hangin ah Tuivial khuami, Tuivial khuasung panin ah a makai khat uh zong samkhia uh hi ci hi. Tua kawmkal ah pen gamsiat luatna hangin ah Malaysia gamah galta in ah a pai ding Tangpau Lam Kim pen Thai le Malaysia kikal ah ong nusia in ah a luanghawm a om loh hangin ah inn lamah pen dahna hun kibawl in ah tua lai ah zong pen Zoland galkapte pai uh hi ci-in ah zong kiza hi. Khuapih khangno a lawm a gual a dahpihte in ah dahpih khuan zong ngah lo in ah khuasungah PDF Zoland te a om tak ciangin ah gamsung lamah pen kibumang uh hi ci hi. Tua hi in ah tu laitak pen PDF Zoland te in ah mi matna a neih laitak uh ahih manin ah amau pen khua khat a pai nak uh leh mi man ding ci-a kituat ta ahih manin ah khangno peuhmah PDF Zoland te paipaina ah a ki-om ngam lo ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah hih leh pen a kician in ah kidong nuam hi mah leh tu laitakin ah Tuivial khua internet line om lo hi ci hi. Bang hangin ah Tuivial khua internet line om lo hiam cih tak ciangin ah PDF Zoland te in ah amau Tuivial khuate i internet a zat uh Starlink pen na laksak uh hi tuak hi. Hih Tuivial khua a line a tut theih nadingin ah khuasung vuah pen Starlink thum a kikoih hi in ah PDF Zoland te in ah laksak uh ahihnate khuasung mite genna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Tua hi in ah hih thu tawh kisai in ah pen PDF Zoland te lam panin ah bangmah thusuahna ong neikhia nai lo maw. Hih dan thu teng i et tak ciangin ah PDF Zoland te lam panin ah bang hangin ah a mi mat uh Tuivial khuamite a khua uah pai kiksak mawk uh hiam, kimuhna phalna nei kiksak uh hiam cih pen PDF Zoland te lam pan khialsa ing maw. A kimuh nop vua leh hih amau i omna lamah a paisak ding uh hi lel inah, a khua sungah va paisak, va paipih cih pen hih bang thu le la a pian nading inah Zoland tenah na a va sem uh hi ding hiam cih pen dot nop huai mahmah hi. Tua hinah hih bang thu le la a pian ding pen theihsa hi lel hi maw. Mi man cih tak cianginah nu le pate pen lungkim lo ding cih muhsa ahih maninah khua sungah va paipih cih limlim pen PDF Zoland te lam paninah khial limlim uh hi. Tua hinah tua kawmkalah hih Malaysia ah hong pai sanggampa Tangpau Lam Kim inah hong nusiat san sawnsawn lai ta ahih maninah hih bang dahna kawmkalah pen a lawm a gual a khangnopih tenah a innkuanpihte va hehnem ngam lo, va tutpih ngam lo cih pen a innkuanpihte a dinginah bangzah takinah nathuai ding hiam cih zong ngaihsut huai mahmah hi. Tua lo Zogam sung hot news i gen pak ding om nawn kei inah tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh.